Move. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan nin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Protehiran ng pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Maray na hapon, Pilipinas! Welcome po sa programang Kaya, ngunyang pong aldaw nin Sabado. Sa pong environmental program mga tugang kan DCGB para po magkaigwa kita kamarahay lamang na futuro. Sa pagi nin pagibariwas nin mga informasyon sa tuya tabing kapalibutan. Sa pagi po nin radyo, anon mga informasyon na piritang makuha. Mga tugang tangani po na kita makapagpartisipar sa pagpreserbar kan sa tuyang kapalibutan. Ini po ang lalaking hindi inuumaga sa programa niya tong Kaya hanggang po kitang alas 3 nin paghahapon. Iba po ang sa tuyang topic nyo niyan, ha? Iba po ang sa tuyang topic nyo niyan, mga tugang na paghahapon. Ang sa tuya pong pag-irestoryahan, iyo ang environment in the food web. Yan, ha? Ano po yan? Mga tugang na... Ako nagka-interest ako, tapos research ko, mga tugang ang sa tuyang discussions nyo niya na paghahapon. Mga tugang, gari sabi nga ni, bagal nga niya ako nasabuton takimaray ini. Ano yan na pig-upod na environment na iyan, mga tugang in the food web, ha? Anong gustong sabihon ka iyan? Tabi na mga program na kwa na yan, ha? Ano tabi ang gustong sabihon ka iyan, ha? Alright, kaya po nga na paghahapon, mga tugang sa tuya at tabing bisita, mga tugang si Sir Edwin Ribangkos, ha? Karot tabi mga tugang sa tuya na isyukan isyo. Ang sa tuya tabi na municipal
Environment and Natural Resources Officer kandaraga sa Menro. Wala siya mga tugang, saro po siya na ano yan, licensed agriculturist. Yan, ha. Pero, ngunyan palang tabi, ano yan, ngunyan pala na aldaw tabi, Kuya Nem. Sure, may selebrasyon pala ini na sa tuyang bisita ngunyan na paghahapon. Birthday niya pala. Birthday pala nga. Birthday pala nga sa kuyang amigo. Ilaling mo na birthday niya, indisturbutan ko niya na hapon. Dahil lang sa iya mga tugang na gustong makapaghiras din informasyon sa Indogabos. So sa iyang birthday, binawasan ko niya na tabi kisarong oras. Binawasan niya kisarong oras para po mga tugang maging guest niya to digdi sa tuyang programang Kaya. Yan. Sir Edwin, happy birthday po sa imo. Happy birthday, amigo. Thank you. Happy birthday. Thank you, Sir Ed. Birthday mo pala ngunyan. Ano? Okay, garo, binawasan mo kisarong orasan sa imong birthday celebration, Iwasan para sa imo. Ay, Para sa grabe, PCTV. no? Para sa programa mo na para sa banwa, binawasan mo kisarong oras. Yun po. Thank you, mapundo pagtabang. Yes. Ka. Yes. At ang pagkaon, nasa radyo na. Yan. Very good. Sige po. Then ako mahapot ko pinang edad mo. Tagal na yung mga bayat na duwa. Ano? Dito sa nang turok. Dit na to ka sa agwat kang idantang duwa. Alright. Sige tabi si Redwin, environment in the food basket. Actually, kan sinabi mo sa kuya ni, bago sa pagdangog ko, kaya nag-adal-adal ako. Ano daw nga niya ako ini, nas gusto tang ma-discuss ko niya na paghahapon. Tatawan ta ka po nin pagkakataon na ma-explikar. Ano po ang pag sinabing environment in the food basket, ano po ang gusto sabihon ka, tabi si Redwin? Sige po. I-explikar tado tabi ang gusto sabihon ka na environment and food web. Sige po, tabi Sir Edwin, go ahead. Ini po sir rin na magayon na topic tangunyan ta ara mo baga kadakol nag-focus sa pagpakaray kang pagkaon sa Senado. Oo. Kung saan ang focus tangunyan talaga pagkaon tanganing dahil magutom. So, ini may relasyon ini sa satuyang environment. Kaya big ingwa ko na makahiras sa imo di sa tuyang tagapagdangog na ang pagkaon dahil nangyayari kung wala environment. Aha, okay. So, gari ini circle na nag-i-exist talaga siya. Apo. Kapag nawaraan sa ro, delikado. Oo. May epekto. So magkaiba palang permian ang pagkaon buda environment depending daan sa ro. Yes. Yes, sir. Okay. So, inuto ta, adaran ta po muna ining about environment. Aha. Yeah. Yeah, So, okay. ang environment baga is everything around us. Yeah, So, okay. ito na ining ta, living and non-living. So, it provides the resources for essential life. Kung ano po ang purpose kang kinaban, ining environment sa buhay iyan, sa tuya iyan, sa tao. It includes air, water, land, and plants, and the animals. Okay. So, kung i-relate po ini sa satuyang pagbuhay-buhay, ang environment dapat ang pagpabayaan. Ayon. So, tayaong Tama. kita digdig nakasulat, ang pagbuhay-buhay, ang urual daw, ang gabos, nakarelay po sa kalikasan. Yaon sa environment. So, kaya po, pag-ingwa ko, tanganing ma-discuss na po, tawan taning relasyon, Opo. ang pag-adal sa pagkaon, masustansya ang pagkaon, Opo. kita nabubuhay, tayo po kita ang emerging na kukuha digdi. Yan. So, Okay. next slide po. Sa biotech factors, ito yung mga living plants. So, Opo. mga microorganism. And then sa abiotic factor naman, ining mga non-living things, arogan air, water, soil, and temperature. So if they are together, they form a balanced ecosystem. Kaya na po sa pagpaparasarabita na ngaya ecosystem balance. Oo. Pag natin ngaya route na ngayon ecosystem ta daita na po nahihiling sa iba. So, Aha. sige po, next slide.
So, ang food web naman shows now an energy and a nutrient flow in an ecosystem. Ayun. Oho. So, di na nagalaog ang food web sa energy source na yaon sa ecosystem. Okay. Okay. Connects multiple food chains. Napaka-importante po yun eh. Oho. And it highlights interdependence among species. So, kung doon ang tatalaga ining maray, ang food web, yaon ang pig-apod ng food chains. Nakasirkul siya sa mga ibang species. Literal tabi ano Sir Edwin na food chain? Ang gusto sabihin mo kaan? Yes, gari ini kadina na dai pwede sindang dai mawara. Ayun. Okay. Sunod-sunod. Oho. Okay. Oho. So, pirmiyaon ang food chain tabi. Ano? Yes. Yeah. Okay. Sige, next. So, Next. igwa kita ang trophic levels. Okay. Igwa kita ang pick-upod na producers. Ang producers ining mga plants, Okay. mga algae, that make food using sunlight. Okay. Okay. So, ini po kaya sir sa muya sa agriculture, ining sunlight, this is a light energy. Ano po? Ano po? Light energy. Light energy sa mga plants. Light energy. Okay. Ang Okay. sunlight. Oho. Ang mga plants, ang mga algae, ining mga green. Sa photosynthesis, ini Apo. po ang nagko-convert kang light energy from the sun na maging chemical energy. Oho. Okay. So chemical energy, iyon ang kaipuwanta. Aron kayo ng mga consumers na pagsasabi. Mga herbivores, mga carnivores, and the omnivores. Ayun. Kita po yan. Kasabay Yan, kita dyan. din. Kasabay kita dyan Sir Edwin. Ano? Kitang mga tao mismo Yes. Okay. Yes. So taday tamang po pwedeng, sabi ko na nga, taday tamang pwedeng sakloon so init yung aldaw, mabusog kita. Opo. So maagi mo na siya ng proseso, kaya may tanong. Ayun. Okay. May Okay. plants, may mga algae, tanganing, yan, ma-convert kang leaves through the process of photosynthesis, magi siyang food. Na iyon naman itong itatao sa tuya. ng mga Opo. consumer. Okay. Kung animals, carnivores. Kung mga herbivores, sumahilig sa mga herb, mga Yan. plants, mga green. Okay. Mga dahon-dahon. Yan, mga dahon. Mahilig sa dahon-dahon. So ini naman, pag ini na-consume ta na, partly na po kang environment, ini naman napig-abot ang decomposers. Ayun. Okay. So ini Okay. mga decomposers, usually, yaon ini sa soil. Yung mga fungi, mga bacteria, that recycles nutrients na naman. So pag na-recycle niya sa nutrients, magiging siyang mga nitrate, chemical nitrates, nitrogen, absorbo naman ini kang halaman. Ayun. Okay. Okay. So pag nagtalubo naman sa halaman, another chemical energy na naman ito para sa mga consumers. So araw po ka ng proseso. Oho. Kaya piga-up siyang food web or food cycles or Ayun. food chain. Yeah. So may ganoon na naintindihan ko tabi ano yan Sir Edwin na may ganoon may cycle ade. Tama? May Kasi cycle. may cycle niya. May cycle. Okay. Okay. Nagbabalik-balik lang siya. Pabalik-balik. Nagbabalik-balik. Pabalik-balik pa lang siya. Okay. Klarado Ini na po ang pigpapahiling ta ining pyramid kang available energy. Sa plants. So plants, pwedeng may mga arthropods, mga bayong, or chicken, or baga sa tuya. Ngaya, so plants, pwedeng tukaon ngaya kang magbunga, mais, makakuha kang manok. So manok, iyo man so consume pag-consume ta. So, just the available na energy na yaon sa environment. Sige po. Okay. Next niya. So, ini po na mga pagpapahiling tayo ng trophic levels. Dito po mahihiling ang pasunod-sunod. So, meaning, mahihiling ta kung sa ocean, yaon sa mga sira, from small, mga plankton, kaya, and then so carnivores, hanggang so pinaka last or pick-up ng mga tertiary consumer. Yeah. So ini naman sa tuya, tigdi kita sa pinaka
and sa pinakaabot ng tertiary consumer. Ayun. Ini dapat na mawara ini. Okay, okay. Lib- Mhm. Ano yan, kumbaga sabi nga ni Ninda, Mm. food change talaga siya. Mm. Nakakonect, interconnected po. Mm. So, Iyo, next ano? slide. Arog pa lang ka ng sitwasyon. Na-imagine ko ang sitwasyon. Ano? Kang pagprodusir hanggang sa mga nagkonsumo hanggang sa pagdecompose kaya. Balik naman sa pagprodusir. Yeah. Are, So, okay. yung baga sa dagat, dahil mo may saradayoto na sira, Opo. saradayoto siya, kakaunay ko dakula na sira, susunod naman sumito dakula hanggang sa pinaka Hmm. available na predator na pigaputi na pwedeng sinda-sinda hambang nagdadakula, may nagpapakinabang duman sa ecosystem na ito. Oo, oo. Okay. So, may producers, may consumers, Mm. may primary consumers, secondary consumers, and tertiary consumers. Opo. Ini, yaon ini sa pig-abot ng balance ecosystem. Mm. So, ini, pahiling ta, sir, Opo. next slide. Opo. Yan, ini naman po, so, the soil food web. Oo. Ini po sa muya sa agriculture, ini po ang importanteng pigduduon ng tangunya. Ini po ang dapat na maibalik, mapakalaan. Aha. Ang Soil sa tuyang food web. organic matter, Mm. pag na-deplete, nawara Opo. talaga. Opo. Iyo po ini ang big sasabi mi sa agriculture na jawa kung ano pong ikaag mo ng mga synthetic. Mm. Mm. Maluya ang function kang soil. Ang soil po talaga, igwayan dyan ang ining pig-abot ng mga organic matter, tubaga mga residue kang mga tanom. Opo. Kakaunon man yan kang yaon sa soil, araw gani mga pig-abot ng mga fungi, mga bakterya. Mm. Kakaunon man siya kay mga earthworm, Aha. mga protozoa, Mm. hanggang pasiring siya sa mga bayong or Oo. animals. So ini po, nawawara ini Oo. kapag ang daga, dahil tapig, sabihin ta ng pigpabayaan ta, Mm. dahil tapig balik sa mga organic matter, Aha. or nawawara po ining mga producers na ini sa soil. Ini pong mga naggigibo kay mga nutrient para sa halaman. Nawawara siya. Ayun. Okay. Okay. So, kaya po ining napaka-importante, kaya po duduon ta ining environment talaga sa tuya. Nature talaga ang nagigibo kay pagkaon. Opo. At certainly akuan oni ong Edwin, kuyan ko lang tabi no. Ining mga pinag-demonstrate mo na garing mga animals, mga bakterya o ano man ang apod ka na yaon po sa daga. Tama ba? Na, sa pagkasabot ko sa paliwanag mo, very important ini kung paano mag-produce ng pagkaon o magbuhay ang pananumta maski sa daga man siya o sa tubig tabi. Yes, Sir Hen. Maski Apo. wala kita gibuhon, dahil kita mag-fertilize. Oo, Kapag oo. yaon po sinda dyan, ining mga bakterya, mga fungi, mga nematodes, ining mga beneficial microorganism. Opo. Maski wala kita intervention, ang soil kaya nindang mag-survive, magbuhay, kaya nindang magtalubo kay sarong tanom, mapabunga ang sarong tanom, magka-produce kay pagkaon ng sarong tanom Opo. without intervention by human. Ayun. Okay. Kaya niya, may Oo. capacity po ang soil basta ibalik sa Ang organic naturalisa. matter. Ibalik tang naturalisa. Ano? So Yes. meaning, maski daing tao na mag-cultivate ka, basta layaon yan, ang soil ma-survive, kayang bumuhay, kaya ano man na pagkaon ta. Yes. Ayun. Yeah. Kung mawara ang tabi, Sir Edwin, ano mangyayari tabi sa iling mo? Yan, ini na po, malaw kita dito. Yan. Sige daw po. Ayun Sige daw. po ito ang, Okay. kang environment. Mm. Next slide daw. Sige. Sa next slide. Sige daw, next. Jerome, yan. Okay. Hindi na kita sa factors that affect balance and stability ng Opo. food web. Okay. Mhm. So hindi na sa environmental, Mm. sir, napaka-importante kapag igwang climate change. Oho. Oho. Sana dito temperature. Mm. Sa rice field, kapag sige ang langkaw, sige ang init, ang paroy apektado. Natutubo nga ni siya, pero ang kadaklan kaan, sabi may, nai-sterile. Kulang ang grains. Although nakabuhay siya, nakatalobo siya, Opo. pero pag tama ang temperature, alang kawuno na, minsan nagpo 41, nagpo 42, Oho. ang yield factor, Mm.
ang yield factor ay ang tinatamaan, nagluluya. Ayon. Okay. So, Okay. ini pang rainfall. Pag makusugon po ang rainfall, natural, so mga topsoil, sabi ta nga ni nayaon so soil web, food web, naanod po yan. Kasabay sindang mga organic matter. Manipis po sa topsoil. Maluya man so living organism duman sa soil web tanapigaw. Okay. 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 So, kaya po may mga advice kita na lalo itong mga lugar na grabe ang aro sa tuya, digdi sa tuya, grabe ang uran. Pag araw kayo ng tag-uran, minimum tillage ang cropping technology. Sabi yun, dahil pagkalbuhon, dapat ang soil. Yeah. Oh. Tanong kita, limited lang ang cultivation. Tanganin da i-anod sa topsoil. Okay. Okay. Yan, drought, saro pa ang drought or mga natural disaster. Oh. Ini po, ining mga wildfire, flood, nagbabago ki habitat. I-change the habitat, particularly in deforestation Okay. Okay. and urbanization. Mhm. So, saro man po yan sa environmental. Another, ini pong human activities. Nasabi ta nga, ninyo nga tutugon sa kuya ni Mayor, ining pollution. Oh, Saro mga plastic, Mm. chemicals, mga oil spill, na pag napaduman po sa soil, nagagadan ninda supig sabit ang mga beneficial microorganism na nagigibo nutrient para sa tinanom. Ayon. Tama ba si ano yan Sir Edwin? Kaya balan tama ba baka salaan sa kung i-correlate ko lang pig sabi mo. Kaya tama ba kaya nagluluya nga ang yield nin paroy, ang ani nin paroy sa kada hektarya, 'di ba? Sabi nagbababa ang ani kaya nagbababa nga so production kan agriculture nga ng mga gulayon, etc. Sa sitwasyon tangon yan. Meaning kung i-relate mo po ini, iyan ang mga factors that tabi could affect tabi the possible high production tabi in agriculture or agricultural products. Takon depleted na po ang gabos, maluyang ani tatabi sa anuman na pananaw, Sir Edwin? Precisely, tabi Sir Hin. Kaya Nadideplete ang soil, nadideplete ang environment. Natural, Opo. bako na sabi tang stable balance sa ecosystem. Yan. Natutubo lang si tanom, pero dahil hindi nga siya ecologically balanced, malamang sa bunga, malamang sa production, Oo. dahil ito naabot. Sabi mi nga ni, very pronounced ini sa rice unpeeled grains ang minaluwas. Ayun. Ang iba, na i-sterile dahil sa sobrang temperature of Iyo po. pirming makusugo ng uran. Oo. Ah, Di gusto So, so, ini tabi po- palan, Sir Edwin, ini mga kam arog sendo, ini mga expert ang agriculture sa yaon sa gobyerno, aramang arog kaya ng sitwasyon, ano? Gari, Yes. matutumbo ko ta, kung anong gigibuhon para mapakarayan sa tuya na food production sa mga maabot na aldaw. yes, dapat tabi sir Hen, tutukan tabako. Oo. Pag-okay synthetic na fertilizer. Oo. Okay. Ta ining synthetic na fertilizer, pag natuod talaga kaya ng farmer, Yeah. bakuyan talaga ang long life practice. Okay. Dapat Actually, gradually, ma-minimize na po ang gamit kaan. Ibalik ta po, so sabi may organic yeah. fertilizer. Actually, pasiring po dyan sa hapot ko sa imo talaga. Kahit kami kansaraday pa kami, nagatanom kami sa rice field, nagatanom kami sa kuan. Ampig, gibo dyan ng mga fertilizer kan sa kuyang ama. So, dayami. So, inanayhan baga. Piga pala pa sa mga dahon. Piga pala pa sa mga, ano yan, sa mga hali sa paroy mismo. Kang nauso sa mga fertilizer na pigpanaw. Yun pigaramit kan mga farmers. Habang naghahaluyugo, nagtagiltil ang tinanom tabi sa Redwin. Iyo po, ang apod kaan nagiging acidic. I see. Nagiging acidic ang daga. Nagiging acidic. Dahilan dyan sa synthetic fertilizer po na yan? Dahil sa sobrang gamit kay synthetic, na kung minsan sir Hen, ang farmer baga, bihira man, yung sabi ni, bihira man ang nagpapasuwel analysis. Opo, yeah, correct. Bihira man po ang nagsusubmit kan sa indang sample, tanganing i-analyze sa soil, siging gamit kay fertilizer, baka bako man sa fertilizer,
na nababakal arugan mga triple 14, urea, bako lime makapusutog ba or pangkorek kang acidity. Ayun. So meaning po, pag magamit ka kanya halimbawa, basta bako, grabe katamtaman lang, aramon ang ang daga kung bagay itong fertilizer pong ito? Yes. Dapat nagpapasuil analyze. Dapat at least isal bata na ano. Nakasabulod baga, bakal sa nang bakal. Bugtang sa nang bugtang. ang Minaresulta iba po. sige sa ng arog-arog. Yan. Minaresulta Bakal nga po. supadihon ki tulong sako ba? Bakal masang tulong sako. Bugtaki naman niya Ayun. palita. Maray niya sa buhay kamparoy ko, kantinanam ko. Ayun. Pero with that was knowing pala, dapat kung ano sulaga mo, tugma dapat sa bigay bakal mo fertilizer. Yes, dapat may recommended rate. Okay. Iba yan. Pigigibo lang yan ang agriculturist through Department of Agriculture sa Bureau of Soil and Water Management ay papa-analyze ta muna Opo. si mga soil. Pangyari pala, adi. Sus, kaya, pero, may stop ko na tabi, may singit ko lang ini. Tama, di ko aram kung natangon yan, ang sa tuyang nasyon, medyo nagluluya ang production ng mga agriculture. Nag-import baga kita kibagas. Iyon na po yan ang nangyari. Alam mo, kuminsan, adalan taman niyan, medyo masalimuot. Oo. May mga other issues na Yeah. nakakabit dyan, not necessarily kung babasihan ta po ang production. Opo. Ngunyan, sabi ba nga ni Presidente, dahil na mag-import, may production man Yan. talaga. Oo. Now, kung ang advice mi kayan, alam mo si Ren, dapat siguro i-localize ang food authority. Kasi ang nagbabakal lang baga, NFA. Opo. Rice. Ano daw kung magbakal man sa gobyerno, sa lokal, bakalon so rice dyan sa lokalidad, kung pira talaga ang kaipuhan, Opo. saka lang ma-import. Kaya lang, dahil makita nagtatago talaga ki abog, ay ki paroy sa lokal, may NFA kita. Yeah. May, Okay. Okay. may batas para sa NFA. Okay. Asap Ang mo tabi si big- Redwin, yan ang pagkasabi mo na environmental, human activities, ecosystem balance. Asap daw po, kung daw yan, kamusta ang assessment mo tabi sa lokal na sitwasyon sa medyo yung kabisado ta? Di sa tuya ako, Sir Hen, sinasabi ko na talaga na ining environmental na mamatian na ini. Opo. Ining climate change na mamatian ta na. Ining Bagyo. sobrang uran. Yan. Sobrang uran. Pag oras naman kay summer, grabing drought. So, namamatian ta na po yan. Yeah. Ining human activities, talagang very pronounced talaga ini. Ang farmer, ang paggamit ng mga chemicals. Opo. Ang iba dyan dahil man ako konsulta kay licensed agriculturist. Kung ano so nadangog iyang babakalon. Yes. At kung minsan bako man akma, nasasayang. So ang tinatamaan, imbes so purpose mo para mapaka-rise to sa imong crop production, Opo. ang environment ang tinatamaan. Iyan. Grabe. Sarap pa, hindi mga overfishing sa dagat. Sa dagat naman kita. Opo. Kaya baga tigbabawal itong mga yung mga arugaan. So ini talagang dahil nga sa sobrang demand, Opo. napapractice tayo ini na halos rampat talaga. Mm. Ini naman na ecosystem balance, ini po supig sa sabitang pag nawaraan sa ro, sabi na, essential species disappear, the entire food may collapse. May kasabihan ba kita si Ren, pag wala na nga yung damo, patay ang kabayo. Eksakto. So, Okay. eksakto iyan. Eksakto yan. Okay. Sige tabi, Sir Edwin. Ano pa po ang gusto ang konektado dyan? Okay, sige po. Go ahead. Hindi kay takeaways ta po dito si Red Perni, inipig sasabi tang ang environment includes all living and non-living things. And yung ecosystem depend on balance between component. Dahil talaga pwedeng daita ini itama. Dahil pwedeng daita itama. So sa food webs, it shows interconnection and energy flow. Daita po pwedeng dayao ng nature. Yeah.
ang source ta talaga kang energy plants. Opo. Opo. Before ang plants, Mm. dapat ang soil mapakaray. Pag mapakaray man ang soil, maayos man ang plants, and then the conversion kang Opo. light energy para sa satuyang source na chemical energy sa satuyang mga tao, makaray man. So protecting ecosystem is essential Yeah. for life on Earth. Ini po talaga ang pinaka-importante. Ayun, Na okay. I-practice na po ang pagpakaray, Mm. ang kinaban, ini sa tuyang resources. Minsan nga ni, namumundo ako, although yao na, araw diyan sa sa quarry area, Yan. nagkawarara na sirhen sa tubig, Nagsarumsum, naghubas. nagsarumsum. Kinoy-koy so mga daga, so mga soil, so Yeah. mga Yeah. graben. Oo, okay. So apay. Nawara naman. Nawara na sa tubig. Pangyari yan eh. Kaya mawaran kita sa batana. Problem. Yung man ang ganda, no? May nakamay yun ka sa kuna. Ang pag nagkakwari nga po, naguluyad at tabi sa doon ng water source. Iyo, yan na, saro na dyan. Hanggang Yan na, sa, sige nga yung hararom kaan. Sige dang hararom. Sa pagluya nga kaan, nawawara sa mga tinanom sa palibot. Tada ng tubig, sa mga tinanom na nabubuhay, na may tubig, nawawara. Kunday ng tubig, kaya man ang tama ka, pwedeng apay, wara na po. So apay, aram ko sa mga primuhon ko si Ren dyan sa parting Budyaw. O, nagkawarara na so apay. Oo. Siyempre, Oo. nakuy-kuy. So sabi tangan Yeah. nawara so soil. Mm. So ibang mga quarry, nagbaba sa burabod, Iyo po. nabitay nga, sabi ka sa mo, nabitay na nga ito kaba santa. Oo. Gusto mo, Wala naman ki source kang water. gusto mo palang, Irrigation, nawara talaga sa apay. iyo po. Di magusto mo palang kaan, therefore, sabi sa, kung ito baga, sa conclusion, pwedeng nagwara na, maluya naman, so demonyo. Nagtago na. Ito nagwara sa apay. Kaya ang apay si Ren, Oo. si Tinta na, Oo. dati 25 sana. Iyo man ang gata. Pati sa presyo nagmahal. Pinangat. Oo. Mahal sa pinangat. Okay. Kaya, Ano pa tabi sa ang doon? tinatamaan si Ren, livelihood. Pag Yeah. araw kaya kita, life on earth ang tinatamaan. Pag Okay. kada ito na protection ng ecosystem, Oo. life on earth ang tinatamaan. Okay. Ka-animals, magkatao, Mhm. pirmi po. Kaya ini ang pangapudan, sabi nga ni Mayor, sa ko, Edwin, pagkarayaan sa imong komite ba? Iyo. Kaya tanganing kanyang binugtak, Mhm. pagkarayon. Tanganing, bako lang masustain so ecosystem, Oo. so life, Yeah. so buhay. Yes. So livelihood dyan sa palibot, Mm. mapakaray, maibalik. Okay. Very good. Magayon ng mga punto yan. Kaya, tabi, may cycle pala. Sige, tabi, Sir Edwin, go ahead. Ini po pinakasimple lang. Ini sa grass nga damo. Oo. So pwedeng Damo. magkaigwa dyan kay grasshopper. Oo. So grasshopper kakaunon kay bayong. Mm. So bayong pwedeng kaunon man niya kay manok. Oo. So manok para sa to na. Opo. Or sa ox. Ini naman grass nga ya kaunon kay karabaw o baka. Mm. Baka, siyempre magpo-produce kay gatas, magpo-produce kay meat. Mm. Yaon kita baga dyan, human ya. So Yun. may buhay. Mhm. So ini po ang dapat natuyang luunan mo niyan. Aram ko po pagdaita po ini na napakaray, Opo. ang importation bako man yan sustainable. Yan. Yan, paano po kung dahil Local food pa rin. Pero simpleng logic man sa natabi, Sir Edwin, kung dahil ng kung wara ng damo, wara ng awot, wara ng grasshopper, wara ng cow, Wala nang buhay. Wala nang buhay. Pagpuno. Okay. Pag naputol, sabi ta nga ni, nawara ining sabot nga, or Oo. ining grass, nawara ang grass. Mm. So, life, Oo. Oo. Okay, sige po, go ahead. so kaya ang pangapudan ta po, ni kami bilang mga agriculturists, Mm. si satuyang practice, mag-shift na luway-luway na duunan ang Opo. pagbalik na mapakarayan sa tuyang kalikasan, particular ining soil, ining sa tuyang environment, tangan hindi po magproblema ta.
aram tamang baga sir, Yeah. kita nagtatrabaho para magpakalki pagkaon. Ya kung ang pagkaon sobra na kamahal, Opo. dahil man makakasustain sa community, magparahagad man ng alangkaw na sweldo. Kaya sa farmer, napipresyo man mag-presyo ng halangkaw, Oo. gabos na sana, man napigagamit niya, pigbabakal man niya. Nasamantala, sabi ko na nga pwede man yaon sa soil. Oo. Pag napaka-right soil, makaminos kita sa abono, makaminos kita sa synthetic, bako man yan magastos. Yeah. Okay. Pero ang hapot ngunyan nga ni sabi, garo na hiling ko na senaryo ngunyan. Kaya to daw po yan tabi, Sir Edwin, ibangon. Kaya daw po yan ibangon na sitwasyon tangon yan sa persentatang kami kinamumugtakan. Sa pagtarabang si Ren, nailing ko kaya. Ini sa tuyang programa, aram ko, dakol kayo ni nagdadangog, man nag-iiling. Opo. Adalan ni damping sabi taba ko, taday tamang po kayang i-present digdi totally yung logic. Yeah. Pero, adalan ninda. Ako, tataya ko sa kuyang lisensya bilang sarong agriculturist. Opo. Kung ako magayon ang sendong farming system, Yeah. mag-shift ka muna magamit kang mga organic matter. Ibalik yan, sir. Napaka-importante ang organic matter. Maibalik. Dahil pagsubsuban ang mga dayami. Yan. Oo. Dahil pagsubsuban. Pabulukon, kung dahil nila kayang pabulukon sa may samuya, sa munisipyo, pagsabi sa lasinda, takulik tahon may. Daro Yan. mi sa composting Come on, facility. magibo ki fertilizer na kung ano, na Kami na organic. magibo. Oo. Okay. Pero sabi na, ang nahiling ko yung ngunyan tabi, Sir Edwin, nata daw yan na nga, pag sinabi bagang sa pagkaon na organic, pag sinabing organic, pagigamitan po ang fertilizer na organic man, tama? Yes po. Okay. Opo. Nata daw po tamas malang organic na agricultural products kumpara sa bako, tabi. Actually, dapat man talaga, sir Hen, mas mahal ang organic Oo. na produkto. Duwa ang bagay na positibong nakukuha kang taong nagkukonsumo ka. Bukod sa food, may health, may bulong, Benefits. May health benefit. Oo. may health benefit. Unlike itong synthetic, Oo. pag ginamitan ka kay pamatay piste, Oo. pamatay bagay yan. Pamatay ka O, din. Siyempre, barato. Dapat, mas premium, Oo. organic, quality. Ayun. So meaning po kung gabos magkasararo na magamit kay organic, baka pwedeng bumarata ang organic agriculture products, tadakulo na ang supply. Precisely nga ni, kung Oo. iisip po, barato talaga ang farming system sa Opo. organic farming. Taday ka naman mabakal, yaon na sa palibot mo, tipuron mo lang sa mga manure, Oo. ang kapaw, Yeah. puron mo sa mga dang, kang mga manok, pwede na siya maging abono. Oo. Dahil kamabakal, kang kamahal-mahal na synthetic, kaya lang nagigis siyang sinasabi tayong premium because nga sabi si Ren, so management system, Opo. so pag-produce kayo medyo dahil man pwedeng ikumpara duman sa synthetic na ang benepisyo po kan organic na produkto maray sa hawak dahil ka nagamit kay pesticide. Ayun. So, culture management, Opo. medyo halangkaw ang requirements. Okay. Tama. O, may hapot tabi digdi sa may hapot digdi. Sabi niya, totoo ba na kung ano ang ginamit na pampataba sa mga agricultural products na-absorb nakakain din ng tao? Sir Edwin, halimbawa daw, guminamit po ng fertilizer sa puno. Yung fertilizer na yon makakarating daw pag kinain ng tao, papasok sa katawan nila o na-absorb po yun ng tinanim? Actually, sir, ang fertilizer is a source of nutrient. Pag sinabi tang fertilizer, Okay. source of nutrients kang plants. Okay. So, iyan, pigpoproseso yan kang tinanom. Okay. Daiman siya nadadara as in so chemical mismo. Ayon. Okay. Naka-undergo pa yan ng decomposition and chemical Oo. reaction. Mm. Bago siya i-absorb kang Oo. tanom, ang pikukuha lang kang tanom nutrients. Opo.
Now, Natatabi siya. itong puntong napigsasabi niya, Sir Hen, na ngayon, baka ngayon nadara. Nadara, Example nakaong kang lang, tawo. Oo, oo. Account kita tao. Example, kung nagamit ki animal manure, Hmm. ginaba ko totally decomposed. Oo, oo. May nagkaagang nga halimbawa pitsay. Hmm. Madali ng harbison so pitsay. May ikulay so ipot, so manure. Oo. Abako nga ni decompose. Hmm. Nakaduta sa dahon. Posibleng madara niya mismo sa fertilizer na ikinaat mo. Hmm. So bacteria na yaon, direct contact, pwede. Yun ang pigsasabing logically na madadara niya. Pero so nutrient per se, dahil man po yan, tarapig pa-process. Oo. Ang tinanom, kukuhanon lang niya dyan, so nutrient. Ipaprocess Ayun. pang So dahil man tinanom. talaga itong gabos na dadara, pigpaproseso niya man. Yes, May yes. mga joke baga, natadaan santol sa sementeryo, mahamison. Paingurag sir, yung organic matter. Paingurag. Dako. Kadakol potasyom, pampahamis. Pampamis ka santol. Okay. Sige po. Magkakomersyal muna kami. Karaw ko mas ito. Baka mga hilig ko magkaong santol tabi mga listeners. Alright. May mga hapot tabi din si Edwin. Ano? May mga hapot digdi. Magkakomersyal muna pa kami. Makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. Digdi po sa DCGB. Sabi kan sa tuyang texter tabi, mga tugang, magayunong pampaliwanag kan guest mo, magayunong po pagsabuton, kung siguro, dakula sang tabang kung i-hire sa kan Department of Agriculture. Pwede, di ba? Pwede. Pwede. Licensed agriculturist po ni Sir Edwin. Kaya mga tugang, aram-aram niya po yan. Okay, Sir Edwin, may po tabi, digdi. Sabi niya, good afternoon po. Good afternoon po. Ang animal manure po ba effective siya din sa mga vegetables na gawing fertilizer, lalo na po ang galing sa kalabaw at baka? Hindi kaya ito magka-apekto sa mga gulay pag kinain po ng tao? Sir Edwin, reaction tabi. Ay, nakamute ka po si Redwin. Kaya nakamute po sukan mo. Nakamute ang sa imong laptop tabi. Yan, sige daw. Bukas po si Ren, nakabukas. Ano po? Okay, nakabukas. Go ahead Okay. po. Go ahead. So, the best po, Sir Hen, na magiging siyang fertilizer or source of nutrient kang tanom ang mga hali sa mga cow manure, provided na properly decompose. So, maagi mo siya ng tamang pagpapadecompose bago gamiton. Okay. So, usually, kung normal decomposition period lang na without the aid of any technology, mga 2 months, pwede na siyang gamiton. Pero pag may rapid decomposting, 45 days or 30 days, lalo na kung ginamitan mo kay African night crawler o yung vermicomposting, mas magayon po siya. I see. So, di pala, tama ba ang pagkasabot ko si Redwin? Susugan ko lang ining hapot kan sa tuyo na listener. Di po siya pwedeng, kinuha mo lang dyan sa daga, ngaya, kinuha kang baka, inati kang baka, tapos pakalipas kinagkaper ng semana, dry na siya, o kung ano, kwaon mo, ibugtak mo sa daga na yaon sa napuon kang tinanom? Depende po, Sir Hen. Pag leafy vegetable, dahil pwede. Leafy vegetables, okay. Dahil pwede. Pero kung mga, sabihin ta na ngayang mais, mga grains na dry ang harvest, pinapamaratabaga, during planting, pwede siyang isabay. Okay. So, ang apod may kaya ang pang-basal application or during land preparation, pwede na siyang i-broadcast. Ayun. Pag sinabi broadcast, ano sabi yung kang broadcast, tabi, Sir Edwin? Ipig sa saboy, sa pil. Ayun. Di pwedeng tapos, ipa-plowing na so farm, makakasabay na siya sa land preparation. I see. Kumakanom kang mais, araw kang mga grains, pwede yan. Ano pong animal manure ang pwedeng maray na fertilizer, tabi? Sa ruminant po, Sir Hen, napakagayon. Ruminant, pwede man itong sa chicken. Chicken? Fertilizer sa gulayon? Sa mga gulayon, the best ang manure, pero sabi ko nga papadecompose. Ayun, okay. Decompose. Ano po pero sa classified dyan? Dry manure, dry chicken chicken dung or cow dung na dry, pwede mo siyang i-broadcast during land preparation kung ang tatanuman mo, mais. Ayun. Isabay muna doon sa daga, ano? Yes. Diba? So, isabay muna doon sa daga. Ang apot sa basal application. Pero, sus, kung pangyari, may tiksi. Pasensya na po kamo sa nagmemerindal, ha? May sir, pakitanong po kay sir, sabi niya, may nahiling po kaya ako sa YouTube, duman sa, di ko nangaran ng sonasyon, di ko aram kung baka, totoo ito, piki itong nahiling mo, nahiling niya na, sa YouTube daan, naso ati kan tawo, septic tank, di darat pipasiring duman sa mga tinanong, piproseso, gigibong fertilizer tabi si Redwin? Pwede yon. Actually, nahiling taman talaga yan si Ren sa ibang bansa. Pero digdi siya tuya, igwa kitang pigsusunod na Philippine National Standard. Production. Dahil ito po yan, pig-accept. Bawal po yan sa to. Sa tuya, bawal? Process, or kung ano, bawal. Dahil ito pwedeng gamito. I see. Okay. Now, ini po na sa food, environment, and sabi tang food web, tabi, ano po ang gari pinaka-senaryo ka na makarecover kita, mapakaray tabi ang sitwasyon kang palibot tabi na sabi nga ni maging efektibo gararay ang pagproducer nin mga agricultural products, pati ang pagkonsumo nin tao, tapos ang pagdecompose tabi sa Redwin.
So sa muya sir Ren, sa mga agriculture farming Oo. system, Mm. igwa kita dapat talagang practice na Opo. magkaag kay ning mga organic matter kung dahil tapig papahingaluan ng daga, alimbawa sa rice field, Oo. sa rice field baga po, after 1 month, matanom na naman. Mm. So, ini-encourage ta po na maggamit talaga kay ning mga organic fertilizer. Yeah. Maggamit talaga po sinakaan. By nature, talaga dapat igwa talagang mga organic matter ang tanuman. So, kung dahil maninda gradually, mapadidiit. Sabihin tani ngayang ngunya na taon, igwa kang napabulok na 5 sako, Opo. sabwag mo na yan. Yeah. Next cropping, igwa ka naman napabulok na 5 sako, alis sa dayami, isabwag mo lang. Opo. So, diit mahihiling mo po ang performance kang tanong. Diit man, pagbawasan mo na so, synthetic o Ay, yung mga nababakaltang mga triple 14, mga Yeah. urea. Mm. So, ang advice ko, after 3 croppings or 1.5 year, arugaan, taduang beses man sa nakita mo sa rice field, magpa-analyze. Yun. Yun. Oo. Ang si Paul, sir, ang nag-conduct soil analysis? May mga technician po kita sa kada munisipyo, Sa Municipal Agriculture Office? sa mga municipal and Okay. city agriculture office. Mm. May mga technician po na may mga target po yan na Opo. dapat within a period of time mag-conduct sindaki soil analysis kan sa indang mga respectivong jurisdiction or covered barangay. So I see. dapat po igwa yan sa kada Oo. munisipyo. May mga target quota po yan ang mga agriculturists. Opo. At least in 1.5 year may data ang sa imong farmer kang soil analysis. Yun. Opo. Ano po? Libre man sana po yan, Sir Hen. Oo. So gusto sabihin po pala, kung sa farmer nangangaipo, alimbawa kung sa engkama na munisipyo syudad, gibon mo lang, madumang ka sa City Agriculture o Municipal Agriculture Office para Yes po, yes. matabang kung ano ang klaseng gagamiton duman sa pag-cultivate kan sa tuyang daga. Yes po, yes. Ayun. Kapag may soil analysis ka na po, Opo. pigigibuan niya ng recommendation kang agriculturist kung pirang sako, anong klase, ang ikakaag mo, kung anong tanom, ang Opo. itatanom mo. Ayun. Okay. So magayon po yan na kaya dapat pa lang talaga maging aware ang mga farmers ta may available pala na tao na pwedeng makatabang sa enda. Dahil Yes. magtsatsamba ka kung anong gigibuhon mo dyan sa imo tabing tinanom. Ano tabi si Redwayne? Pag duman lang sila sa mga agriculture office, may mga Oo. extension workers po, kita na pagsasabi. Agricultural extension workers. Opo. Okay. Sa last question na lang tapo, tama alas 3 na Sabi kan sa rotang listener, good afternoon Henry M. Magayunon pagdangugon ang discussions about agriculture. Ay iba ini Sir Edwin, pasensya ka na pero isingit ko ako kaya mahilig pa akong mag-plants nin mga masitas. Oh. May mga plants po na matubangon pag bigiihian. Ano Sir Edwin anyaon sa ihi, daa, tabi? Actually, ang ihita may nitrogen yan, may urine. Ang urine po may nitrogen. Okay. Okay. Kapag mga masitas kasi, mga crops, mga sabihin na mga ornamentals, Opo. resistant man talaga. Pag binugtakan mo yan ng ihi, dahil sa magagadan. Pero pag mga vegetable, pag binugtakan mong ihi, matgagadan yan. Gagadan si tanom. Pero bawal nga ni po gamiton. Iya. Ang pagkikibuhay kang gani ba? So ihalo ang kitubig. Iyon. Pwede. Di ba ribi sa tinanom? Na sa Pwede. I mean sa mga flowering plants baga, sa mga masitas. Basta bakong food plants. Basta Bako sa mga panggulay, mga Oh, pagkain, yeah. mga tinanom, Oo. pwede. Oh. Ornamentals, pwede. Mga Oo. kakahoy, pwede. Kaya mag-consider 3%, Sir Hen. 3%. Gusto sabihin, 300 ml sa 1 liter na tubig. Kaya pala pag inagihan mo, mapaarat ang tinanom. Malalapa si tinanom. Ayun. Pero, yun ihi pala na iyan, napapakinabangan ng mga plants, lalo na yan ng mga ornamental plants, ano?
Yes, pwede. May nitrate po ang ihi. Ayun. Okay. Sir Edwin, pasensya na po sa mga texter ta ha. Salamaton tabi kan sa imong oras and happy birthday po giraray po sa imo. Happy Thank you birthday. po, Sir Ed. Sige po. Ano po sa tuyang mensahe sa mga listeners sa tabi, Sir Edwin? Ribangkos, go ahead tabi. Okay, sa sakuyang mga tugang na parauma, buknan na po talaga, sir. Mga nakiuom kita, maniwala ka mo po, magbalik na kan mga organic matter sa indo mga kabasan. Oho. Yan ang mas solusyon kang kita na ababaununo na ngaya. Mahalunon man talaga so abono. Oho. So, sa kuya man, digdi sa daragat, padagusan sa kuyang pakiuron, Oho. mag-irrigate po kita, nga ni mapakinabangan tas sa mga nabubulok, Oho. pa-decompose mi yan, ta ibabariwas taman sa mga farmer libre. Yung ang tugon sa kuya ni Mayor. Diya. Opo. Yun, ang mga nabubulok, i-retrieve, kuhaon, Edwin, ipabulok ta, pa-decompose ta, nga ni itao ta sa parang ma-testing din data. Iyan. Very good yan. Okay. Sir Edwin, salamat po. Happy birthday giraray tabi sa imo. Thank you, Sir Ed. Alright, thank you so much mga tugang Sir Edwin Ribangkos. Taro pong lisensyadong agriculturist. Birthday niya ngunyan ha. Masaya pong partikan sa iyang birthday. Kung pinaghiras po igil sa tuyang programa. Hindi pa ang programang Kaya. Salamat kan sinong pagantabay. Pink yun mo babies. Susunod na. Sa inyong nadango ang programa Kaya, abangan girara